السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مشو دادام و قوالق بامك جدتم دادام ني 2016 يلي هم دي كنن مو انق اوقف بلان مدوق هم دي بزن علاقمز جد ازلوب كتكن بوان ديكن ал ул туққалы бізні үйетті, ешқанда алақы болмаға ешқан, күннімі таза есімді нім қыпыланмай, бұл чәт әлгі шыққанден кейін, іш пұшықны тұлы татып, ұрғы туққалырымыз жоқ, мұсапырчылықта, ұрғы туққалырымыздың нім болғалығы, олның қанда оғалығын, ұқанмағалығымыз үшін, ғам қайғының дәді де, әсті тұтуш иқтидарым бұл тазы қамыды. Менің мұшу дадамны тұту аған қәвіріне аңладым. Алақымыз чөт йоқ. Бұл менің дадам тәхі 60 ашқымын кеймеген. Бұл дадамны мұәззім дей бұл дадам. Дадам ұнда бір башқы ішліғамы аралашмайды. Бұл дадам бір мұәззім. Дадам хәж қылған 2015. Шу мишәдін кетіп, хәж қылып, 2016 бір келіп, 7 күн тұрыплам, иқаметінінім қыплам кәтті. Хәжімі қылмыды, үкіметке қылаплық, іш қымаймадап. Ашу кәткендің кейін, біра іш қайдың кейін, тәрбейләшке әкеткенің яғы. Дадам, йоқ кейін деп аңылдым, анам иғылап біріп түкен бейіске, дадыңыз, йоқылап кәтті дадысы. Шуның яғы йоқ, тәрбейләшті, пат-пат тіліпін ағанда қыған, лекін, хазір пәкәт йоқ дадыңыз деген қәвәріні бір елдің кейін аңлыған азыр, ішкі ел, ішкі ерім ел өпті, дадамның, я үләгілікіні, я тіргілікіні ұқымаймын. Бұл дадам бәк яқшы, бәк явашты, пәкәт мұәззілліктің башқа, ешқанда бір, ішқа аралашмайды. Мен бұл дадамға, я туққаларымға бірі қауіп қатар етіп қалам кедеп. Бұлы тоғырлық мұшылыны асырап, мен азырғы жүрек әч кімге Қытай өкеміді тоғырлық әшті мүдімідім. Қытайның әтқанда яман кепіні мұқымыдым. Бірі ғыз кеп мұқымай дадамға, ұрық туққаларымға. Қапылық етіп қоғамызын деп, шында чыдап, сәуір қылып, үрекі сұллап қалдым азыр. Үркім, иғылысам айылып кетіпқан, иғылысам бияғам бұтқан әләтлігіме кеп қалдым. Дадамның хайат, яке, түйгегіні ұқмаймы, бұ дадам, чүмілігім азар бәрім етіпқан дадамды. Дадам, ешқанда бір күнай елді. Біз шында ойғырлы сүкіт қылып, ұрық тұққаларымызғы бей шулап қалам дікедеп, ұрық тұққаларымызды тағымы ашында немеге тағымы тұту алам дікедеп қоқап. Хәч кемге ме демей, Қытайның яман кепіні ме қаммай, чыдап бақсақ ма? Күндің күнге әғір олап, күндің күнге тәліп бұлыны ме итіп алды, әмі тұққаларымыз бізді үйетті. Ұрық тұққаларымыздың чот алақымыз үзіліп кетті. Әмді біз чидиянмай, әміміз бұй яқыдың үрек кесіліп, чәт әлдік әдемлі. Нәчістің баллары, 4-5 баллар қаған анылырымыз. Бейсі ердің арылып қаған, бейсі аялдың арылып қаған, бейсі баллардың арылып қаған. Әмімізі я қуалық бір ішке шықанмайды. Өтәнді кілді тағымы қинам тікеде қоқап ұлдысақ, бұ Қытайның рәкмі мүкеміде олыға. Аңлысақ, тұрмыдың құяп бәгеннің яғы үліп қағыл тұрыпты әдемлі. Чыққанның яғы үліп қаған қәвәрлік әгіл тұды. Оны ішіді зәрліп, әдемліні кейін әқ үлітқан қылып мүшінде қабыртқан кәпіліні аңлап, үркіміз пақат жедіміне мен ақыр күвалық бір іш қарарығы келдім. Мен шүнші жедіп бақтым. Үштет елінің яғы жедідім. Анамның ауазын аңлымы қалы 3 жыл болды. Анамның ауазыны мә аңлашқы шүнчілік тәшіна. Мені бичар, анам нәді қалған тұ? Біз жедідіқ, біз сәуір қылдық. Сәуір қылып, Аллағы дұа қылдық.
meyli Müslüman olsun, meyli Müslüman emez olsun, bütün dünyadaki yaşardaki insanlık için insanlığın bizim atanlarımızı, bizim oğultukallarımızı, bizim vatandaki şu Şarkı Türkistan'da kıpkakan, Hıhtay'ın astını öldürülü atman, türmünün içini öldürülü atman, şu tukallarımızda kutluşumuzda, aşınlı bir kutluşup birişke, aldı bilen Allah'tan yardım talep etme, onu da ki bütün dünyada eki adalet bolsa, bu yaşardık insanlığı da rehin bulamam bolsa, bizim şu vatandaki ağa Şarkı Türkistan'daki oğultukallarımızda kutluşup, kılıcımızı yerden bir işini bütün insanlığın talep etme. Bütün insanlığın sırda yerin bulamam bulsa, yer şehirdeki ademlerde ademlik, huur, vicdan, insanlığı huur bulsa, bizden oğultukallarımız ne? Bizden milyon millet, Uygur diken Uygur Türklerini öldürüp kırıp kılıvatkanıga manı ben kıva. Nişe Uygurlu Türkiye'deki Uygurlu amalsız yıkılıp bakıp, amalsız yürekli sıyıp çıdıp, amalsız üstünüzü gül kılıp koşal yaşaşkı tırşı vardı. Lekin Nurgun anıla müşadımı yürekli sıyıp ilip gidip, Nurgun'u kisal, Nurgun'u dağdını içi yutup muyla yaşap gitti. Bütün dünya halkıdın Müşit adamını, Müşit adamını, yüreklikini, yeteklikini, bir anamın avazını, anlayışımı yerden talep gitme bütün dünyadaki insanlığı gurur. İnsanlık, bir işe gitme bir müşkümü içeri gitken, hayvan gibi içeri gitken, dünyada bizki içeri gitme milletle bağımıdır. Bizdeki Adonis'ten ayrılan, Oğutukalları öldürülüp, bir tukalları öldürülgülsü çıdap yaşayan bizdek insanlığa bir içe girip aşuretendeki Şarkı Türkistan'da mehbeyi öldürülü atkan. Aşı karındaşlarımızı kutluşup bırpkan, bizgi yerden bırpkan insanlığı bağımıdı. Allah'a dua kıldık, Allah bizge kaçan yerden bırakıp Allah'a dua kıldık. Allah çokun bizgi yerden bırdı. Allah çokun bizgi yerden bırdı. Lekin biz bütün dünya halkıdın muyana. Allah rızalık için, Allah için bizgi yerden bırçalını. Bulup mu Müslümanların bizgi yerden bırçalını. Hiç bomsu bir dua kılıp bozumuş. Kıpkışalını ümit kıtme. Bu minin tağam, bu tağam onu 10 yıllık öykü sipketken haberini aldım. Bu tağamın cinayeti. Saudi'de okuyan, 5 yıl okuyan İslam camiası. Bunun başka günahı varlıkla ben okumayayım ben. Biz Uygur'unu terörçüdeydik. Bu ya adam öldürmeyken. Bu ya bir kimden bir 5 bıçak buluşta okuyan insan emez. Bu terörç emez. Bu fakat üzgün ki kanunluk, dini. İbadet alıkmakan, namaz okuyan, ruz tutkandan başka. Bu teyit emez. Bunu nemişka 10 yıl öykü istu. Buna bir Saudi'de okuyan, camiyede okuyan cinayetinden başka cinayet yok. Bu insan teyit emez. Bu bir Müslüman. Bu bir Müslüman doğallık için 10 yıl kesip etti. Bu benim inim. Bu benim inim. Bu bana... Adette bir ticaret ciddi. Bir küçük bir dükkanı battı. Şu dükkanda ticaret gitti. Bu inen pek yavaştı. Ya bir gün bile uğraşmadı bu. Bu benim inemden tört balısı battı. Balılar ne adı kaldı? Hutullar ne adı kaldı? Tört balısı ne adı? Benim oğultukallarım nerede? Hiç kanda haberini okumayayım ben. Anlasam bu inimle mi tutuvakalı 3 yıl bulup demiş. Bu inimle tutuvakalıkla anladım. Bu inimle üreklikini, tereklikini mi okumayayım ben? Saat kançıda kaçan tutuvakalını inip depremmeyim ben. Benim esti tutuşak tutarım makamede yıklap ben. Yıklap kısallap gittim hazır.
Şarkı Türkistan'daki milyon insanların öldürülgen. Ben aklımda kıyagende başlam. Bizi tutuğa attı. Bizden erkillikimiz. Ben küçük vaktimden başlam. Yok bizden erkillikimiz. Dinde okusak mı? Mekbi. Yer astı öyle de. Mekbi keçiller okuyduk. Mektep bir gündüzü verip. Okusak mı keçiller okuyduk dini okusunu. Kur'an okusak bizde sakçılık gelip tutuğa attı. Dinde okusak da tutuğa attı. Biz okusunu mu dini okumakçı olsak? Şu mekbeyi okup yükümüz bük bük korkuncu da. Ben 11-12 yaş oktum da müminin dadamını cüme okudum. Şehirge gelip cüme okudum da dadamını ne çıkettim tutuğa kan yezilik hükümet sakçı kana. Dadamla bir şehirge gelip cüme okuğa kallık için daim dadamla beyi soğup gitti. Ben kişikimden başlayıp sakçıdan korkup, Kıtay'dan korkup çoğuk açıka. Müşşet elgi çıkıp mumide korkup ağzımı mı çıkıramay. Korkunculuktan hükümet ay Kıtay kadakla. O tukallarımda tekimi tutuvalamı, tukallarımda öldürüp atam diye. Anamını, sığlımını, yeni bir okullarımını aşırı kandakalı ot adet ben korkup. Başında yaşadım. Çatıya çıkkanın yardımın şişim korktu orluk. Hıhtı yıkıydı duyurluk bir ağız gelip bakmadım. Yaşlı mı kımızsam yeni mi namının tukallarımı nimiz kutututu. Ben hıhtıya nim için hayat etkizdim. Benim çat elgi çıkartkenlikim için benim tukallarımı nimiz kutututu adı. Çat elgi tukkunum var. Çat elgi çıktın deplen bizim. O tukallarımız ne? Acı Türkiye'ye çıkan adamın o tukallarını mı? Ne biz ki Türkiye'ye çıkarttı tukkunu da tutuvadı. Sen oraya çıkıştı da tutuvadı. Çatalga çıkan adamın hemisi o tukallar durmuda. Ağzı yani ne biz kılmazdın bu Hıhtaylı yani? Ne biz kılman yani tabi? Bütün dünya halkını aldat yani biz lager kurmadık. Biz terbiyeleştik ya terbiyeleştik. Yine kesip gittik de yoldan gittik de. Bu ne mi diyen hakaret bizge? Ne mi diyen hakaret? Yoldan edemini yasap yana. Bakın muhbirlerim ayda aldı kultu diye. Biz bunu o sıkıt kılıp çıdak falan bulduk. Ey Uygur halkım ne mişki? Ya ülem ya kürem. Biz bunu o sıkıt kılıp aldığı yersek bizki içim ağabeyi de yok tayinin ki. Bunları dua kıplam olsak bütün dünyanın avazımızda avaltıp edemliği çöndürmüşsek Allah'ın nusreti bizki bunda cim okulsak tüyemiydi. Bunda cem okulsak hareket kılıp ağırlı kutkuz için dünyanın bir ağzımız doğrusu mu bir meyle Müslüman bulsun, Müslüman emes olsun, kim bulsun bir insanlık gururu var, vicdanı var, adamla bulsun biz gibi yardım kılsa. Bütün insanlık biz gibi yardım kılsa acep emez. Biz kuralık bulsun böyle. Bu Hıhtaylı hazır. Hem devletlik yeri yalgan gitme kultudu numus kılmay. Yani yalgan gitme. Lager yok, tuğumu yok da sahtı pezlik bu kultudu. Yani biz bunun kapından cim tutsak. Yani onu öldürüp yıkıştırıp kendi adı çıkmay. Yani yalgan eğitim bizden ballarımız ne? Hem beni yok kılıvasa ballarımız kalsa vatende. Yani çıdap yani. Ballarımla kalan anıla. Bu kutunlarla kalan dedeler, uyuklarla kalan atanılar, atanılarla kalan bunlar, sildeki unutup kalanmışlar. Unutup kaldın oğlum oğlunu, gelin aldıkma da aş ütti, kadı tamak ütti. Peygamberimiz bu dua kıpla voltuğun mu? Sahabını mı dua kıpla voltuğun mu? Bütün dünyada dua kıpla voltuğun mu? Allah'a dua kıplam olsak, onu kutkuşku midilimsak, onu aşında ülep kesmeyle mi, emmiz tükep kesmeyle mi? Bu Hıhtay'la eskileki kuralık olsun bemsek. Baka, eğer dünya halkı işenmişse, tümüde adamının bağlılığına işenmişse, tümüde adamını
başlap öldürülgen, halkımız öldürülgültüğen, oğduk kallarımız durmadı öldürüp atka adamını. Ben biletka adamını netçini öldürüp buldu. Hazır takımı kadın öldürgültüğünü üçte öyle oldu. Üçte oğlum ya, arka telefonlarımı itip aldı. Torlarımı itip aldı. Biz ailemiz, erkendeki Müslümanların ağrımı bak hatarlık. Erkendeki Müslümanların üstü öldürülgenlikini, üstü köyde ölgenlikini, üstü futbollarının azalarının kesilgenlikini bilsin bilsin. Söğüt kıtahtı dünyalı takıp alaydı. Bu hıptay bizde şimdilik kurtuluk kılıyor ki. Biz hatta tümünün içindeki işlerimi, hayalini takıp çıkını hiç kim cüret kılanmaydı. Hayalini takıp anmaydı. Bir kim hıptaydı uyluk bırakız, gök kılıçkını cüret kılanmaydı. Erkendeki Müslümanla hiç birimizi kaç giderlik gen dünyanın en meyveli kaçıp su deniz olsun mu? Deniz de olsun mu kaç giderlik gen? Bizi yoktu kalmamızda ya pasportu ayrıldı mıydı? Ya kaçıp çıkıdan mıydı bir şeye? Bizi yoktu kalmamız ya kaçıp çıkanmışsa? Ya onun içindeki işini karar kılanmışsa? Tarifin tarifini tarifini itibarsa? Ya çıkıp koymuşsa, bir yeri kaç ketkini takıp olmuşsa. Hem de kaçıp çıkıp çat elgi çıkıp ağalarımız ne? Çat elgi gibi tutup bakıldı de. Biz ki yaşayış imkaniydi, çat elgi gibi uyuyalım, yaşayış imkaniydi bu olmadı. Biz de ya bırak dövlet nüfusunu almakken. Hıhtarımızın terörcüdüsü bütün dünya işine mi biz de yiyeceğimiz. Biz mışıklı tutku adamlamayız. Uygur teyitliği pek yavaş. Ak yuval meyman düz kalık. Uygur teyitliği. Türkiye, Özbekistan, Tacikistan, Kazakistan, Kırgızistan'daki şu teyitliğiyle bir Türk'le biz. Biz şundan yavaş Uygur'la. Biz şundan yavaş Uygur'la tutsak. Biz mışıklı Azerbaycan tutsak. Ne mışkımızda dünyalı teyirci de hem de bizi canımızda mı bakmalı koymaydı bu kıttayla. Ne mışkımız Uygur'la bir kıyıkaya doğradıldım bir erken mi yaşayan budur? Ne çedemimizde tutup ekketti kıttayla. Yaşayan adalet var mı yok mu? Adalet yok mu? Neymiş ki Müslüman devletleri bilsin biz ki yerden vermiydi. Müslümanlar neymiş ki bizdeki Müslümanlığı yerden vermiydi. Müslüman devletle bizde katıra dur bre devletimiz ki nüfus vermedi. En yakışı devlet Türkiye'yken biz ki kınamemez. Suriye başka yerden kegelli gibi nüfus verip aşılınıma ikamet gelip biz Uygurluğu bir gün bir makam verip Türkiye. Türkiye halkı ge. Biz de katıra ağan Türkiye halkı ge. Erdoğan reis. Erdoğan'a çin kalbimden teşekkür etme. Allah Erdoğan'ın ömrünü uzun kılsın. Allah işlerini muvaffak kılsın. Türkiye halkına Allah bereket versin. Türkiye halkı min yaşardık en yakışı kurtkan, en yakışı insanla. Bizi katılanlık için ben daim Kabe'de şikayemde pek dua kıldım Türkiye halkı için. Başka devletlime yine yakışı devletlime var bizi. Yakşılık kılan devletliğim Allah rahim kulsun. Allah onlara iman versin. Allah onlara iman versin. Bizdek bir çare mezlum. İsilgen Uygur devletliğine kanıta ağın. Bütün dünyadaki insanlığa Allah rahim kulsun. Onlara Allah bereket versin de pek dua kıldım. Lakin biz ki hakiki yerden bitkan. Türk şarkı Türkistan'daki öldürüm kurtulan. Oğuk kallarımız, bitik kallarımız, şu halkımız ki yerden bulup aşırılık kutkuzutkan BDT dünyadaki
küçük balla anılarını sığınıp neçisi kovmuş ulan, neçisi sayan ulan kalan kız oğulları gördüm, elişip kalan kız oğulları gördüm, elişip kalan bir balını gördüm. Uyuktu kalları gören bey. Biz mi şimdi ehir akıbetki kaldık? Bütün dünyadaki yaşardaki ademledin ben atanamını, uyuktu kallarını, uyuştunlarını, Türkistan'daki öldürülü atkan. Şu halkın milyon Uygur Türklerinin ki davasını kılıçımızın yerden verişine bütün yaşardaki insanlığın yerden talep kıtma. Biz ki yardım kıla, biz çıdap bulamadık. Biz çıdap geldik. Biz tukallarımızda tığımı tutup alamdık yine. Sıkıttım, savurdum. Üzümüzde kürüş getirişip, işlep. Şundan bir yaşam attık. Lakin biz ki sallam düşüp kettik. Ben yok ki sallam koydum, çatırgı çıkandım ya. Ben ki sallam kettim. Çıdap bulamadık, biz ki yerden bir şalını ümit kıtma. Hemimiz ağzımızda uzunu bir çıkayla cim tusak faydası yokken, cim tusak mı yani kıtkınlı kılıyor adı bu kıtayla. Biz cim tusup durup hürmet kısak, hürmetli mi bilmekken bu yüzsüzle. Hürmet kılıp tukarlarımızı buraya iş olup kalmışsın da şundan çıdap baksak. Bir yalnız kep mi kanmay, gayretini mi kanmay? Şundan çıdı sokma yani yüzü kalınlık kılıp, yani ağzını kıçılık ya torna eti vat mı de? Ya bize kuş kılı koymu de tukallarımız ulan, tukallarımız demiş ki bizde. Yuh atkanç yok olap gidi to. Torna demiş ki yok olap gidi to. Vatan bile alakımız demiş ki üzülüp ulan gidi to bizde. Demiş ki biz onun ağzını demiş ki anlamayız. Öyle bakılır demiş ki bizde. Kündün kündün başında ehir. Kündün kündün ehir olup gitti. Biz ki reyim mi kımmıdı. Ağrısa bazı anca bunca kuyap verip durduğun haberlerini anladım. Lakin çıkkallı yanı ülep kaptı. Demiş ki çıkıp lan yaş durup ülep kaptı o adamla. Yaş durup demiş ki ülep gitti de çıkkallı. İçini zehirlerini yüksüp. Teşke çıkkandı ülep kaptı. Zehirlerini vurup öldüğe kıldı de. Biz ki daha ağzımı kılıçalı ümit gitme. Allah'a emanet emme. Adamlarım, Müslümanlarım, bütün kalbimle Allah'a demiş oldum.